nummer du i klevstasi, anto mi nummer i mi projekto ta Don't Text and Drive. E projekto akita un kosku ami mes bingu ne dilandi, pabai indica trafico ku ora bo de base to kore auto pa bona por de text de mo telefon. Mi nummer ta dir ku imanto mi ta coach i klevstasi. Break the game as you did come, but so opinion about the puppy then guy go, what I have go accident and now the laptop with traffic go to the coast and eight and I'm a being a bot chicky the land theory. So speak up go, riba kaya bomb, but base of the river with the telephone. But so what the traffic go angle the pop, vamanos by. In the style man eva ore bo ye ga na lose kora ay ore bo dubai type ore bo dubai pap ya tore ko sna e no so soru ta me pa crea un jingle pa quizás no momento ku bota mane hau to quizás bo no tende e jingle pero eta grabado momento ku ei tun app and drive kor do ore bo da app no do mobile so ve tresiden belli kar di otro e ne ta me Dopo da onde come coach Aldeir, non si viene declarato che non si mette un po' di sponsor, quando hanno cominciato a sponsor di e jingle, come dovete chiedere tra di questi musica, quando non vai a cercare Mox, quando un producer, e tra clip tame, ribondia la nostra sinda, e la trae beat pami, quando è di mes, non so con la nostra sinda in studio, Ando ina na mabing kung pari motion jam music ando asina matraya music sa ya kung pari palo na Saint Joseph ko yung mga tama yuda mirando ko palo ta yung material ko ito upi fácil ko upo maneha ando ko upo rasya may katayapan pese mi asoro pa buska palo pese danki na ko yung maya sponsorship maya algum palo na ko yung un plachi Também eu bicho da sentiu do FSB o Miranda quando andou na escola de boa. E não tá a minha mãe, dois pés de palo, mas então, e na minha começar com a parte de cortamento, etc. Paco Ferro, esse é minha sponsor, também de Virginia Collar. Então, China não se começa a trair. Iba e Borchin. Não laga um gai que eu amo, Justin Brechito, com o pinto bom. Mas ele pinta o símbolo de telefone para mim. Então, nós vamos escolher o que bora aqui, mas lá que eu tenho um ferro. O que eu tenho aqui é de uma classe de afro de Marchena, se de bivo. Então, bora aqui, como eu miro com outra turta que é de mesmo 100%. Nossa turta bora aqui, anda para dar de look. Então, esse é o que eu quero explicar que eu pensei bem com o plan B. Nossa baina é designer, lá que é esse. Borci non preciso, ma non mi sento. Tur 4 sali mi sono gozzi. Da dialogare ora tu un dato, non sta bene e conclusione per noi per creare Borci da un designer anche per prendere sacchi mirando qui, già abbiamo c'è la maggioria tra bocca unicamente non sta sito tra un altro Borci anche pega di bestando non sta in capo anche così mai un chance per ora tra e design per me e seguendo di a me se le chiede qua come vorrà dire ora non so che da qua che borci no non sai non stingo con bra strap non sai non sto bora e palluna quando non so trano sborgi sì pacu e borci no non stava di dimestere di un permit addizionale per sé vabbè io canario 8 ore ma inda mi messerò sì da guare non so che da papi è bel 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 non stai in mene Se não é bom, não saia um menino, não saia um abstrato nem de senhor. Nosso papi nos pede um permit. É de nota, é só para decidir para o permit. Pero não saia o permit para 2 lunas largo, 3 tempos, nos pode botar nos borsina. A decidir que nos vai pegar nos borsina na B-Civil de Kong. E não tem que público, hope it drug. Então, hope it para mim, me borsina. Sto conosco un menier che bene bals, non deve me le rasta bals. E me ne gusta borci, e me ne di come pa wak, non viene no che de borci.
Y te cuadra también este momento, aunque te batiñen, aunque te batas así. Uso el teléfono de mi reboche, van al teléfono para comenzar y mostrar que esto es bueno, es bueno. Hoy viene también gusto mi reboche, que está pasando arriba acá, ya. Me sale boom, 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 boom. Ando. Ahora me di, ok, algo como era posible. Mi equipo mi barci non è più, ma stanno camminando per sopra, già per assieme. Poi viene per stop di app e per noi peligro è meno per sopra. Seguito per il mio progetto. Grazie.